Kas kunstiga annab ka äri teha? Show äri kunstnik Mart Sander vähemalt üritab seda ja nüüd olevat Mart Mandrile toonud uue kunstniku Saaremaalt ja selle mehe tööd olevat kohati samas stiilis kui Navitrolla taiesed, aga väidetavalt mõnedel hinnangutel parematki. Läheme ja vaatame. Mart Sander avas novembris Tallinnas Sakala tänaval uue kunstigalerii, mis siiani keskendus 19. sajandi kunstile. Tänasest võib seal aga näha ja muidugi osta tuli uut kunsti. Noore Saaremalt pärit kunstniku Hando Henno näitus Teispoolsuse maastikud ühendab endas realismi ja fantastikat, tehes seda vaimukalt ja rõõmsalt. Ma püüan hinnad hoida mõistlikkuse piires ja loodan, et inimesed, kes leiavad siukse väiksema või siis suurema pildi, mille hind neile sobib, ka selle omandavad. Kas iga pildiga käib mingi sõnum ka kaasas? Jah, sest ma olen igasse pilti pannud mõne mõtte, mida ma olen tahtnud öelda sellega. Ja need pildid konkreetselt, mida siin näitusele võib näha, on inspireeritud Jumalast. Hando Henno näitusmüük Teispoolsuse maastikud jääb avatuks kuni jaanuari viimase päevani.